secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora grazie no no te ne reddo vatti a mangiando poche che le capocchie fresche frate c'è tutto cazzo tu e superu c'hai tutto cazzo questo messaggio frate questi battuto poche che non fanno neanche ridere alla mia minchia non fanno neanche ridere alle mie coglie cortesivi di trafne questi fredduri che non fanno mancherire eh eh ce l'hanno fa aperti perchè le ripan coperte si sono fottuti i furgoni ma non è che è stato Ciro andò chiamo un attimo a Ciro e mi sa che è stato lui a prendere i furgoni oddio non è che ha ancora chiuso in ufficio ah eccolo ah eccolo look qua e lui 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 ah si è rubato i furgoni hai visto eh si è rubato il furgoni vabbè davvero l'ha visto dai come sei rubato di... GLISH eu nem ho paura SWEET b U Dici schianto cazzo, forse ho ordinato troppi kebab Sette kebab, sai com'è? Non vi preoccupate, siamo qui oggi Ciao ragazzi, come state? Cazzo di raffane, porca è merda Aspettate Cazzo, no Ok Ok, ci siamo, si vede? Come state ragazzi, tutto bene? Eh Sto qua, stacca la macchina che ha fottato E poi puoi scendere dalla macchina però Noi siamo passati Dove siamo passati prima noi che non l'abbiamo visto? Non lo so Io ce la posso fare Io ce la posso fare Io ce la posso fare Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta ragazzi Ce l'ho fatta Ho alzato 154 kg 154 kg oggi Porco Dio 154 kg Guardate che qualità che vi do Guardate che qualità di live Vedete che qualità? Poi non dite che non è qualità Ah, che bello l'auto-insultazione Io mi guardo in la web Oh, ma come ti ve lo metti eh? Oh cazzo Eh, scusate un attimo Eh, un attimo Ascia, wagyu, metti un tuffo Vuoi? Ma non è morto, chi deve sta morto a te mamma? Nooo, porco Dio No, wagyu, chi è che è tirato la città da sopra, wagyu, dai Io la lancio, wagyu No, ma sono i mostri che l'attaccano, wagyu No, wagyu, no, no, Guna, non è che te l'ho accettato in due cose Guna No, wagyu Mannaggia, c'è un bug dad, mannaggia E lì suuuu Eh, wagyu, no E tanto ricostruisci bene, tanto stanno tutti qua i legni Ma rifaccio, piccolo abbate legno, vai, wagyu, vai, metti Ma io, ma è pieno, voglio di questi nostri, bisogna farvi Ma quando fai uerlo? Musso a fai uerlo Come se fai qua? Mannaggia, Sant'Irpinio, mannaggia Eh, Sant'Irpinio Come se fai, metti i droni Ah Oh Muoviti ah, fai si cosa, muoviti ah Ok Eh, sono fake, due video? Mmm, non credo tanto fake Non c'è Una rissa Invece di dare soccorso Vabbè Vabbè Porca Dio Porca Madonna Mannaggia Mannaggia, cazzo Mamma mia, che bello Paglia vado, mamma chiss Tutta essa mano Ah, Barbarera, vieni qui Che Dio Che Dio Maronna mica, esclavamento Questi erano ai livelli di power Ecco Ai livelli di power Che succesano? Ecco Porca Madonna Oddio, porca Madonna Mi ero scordato, porca Dio Non c'ho, cazzo Fa un moccacchiette Oh, vuoi fare sempre Vuoi fare sempre Vuoi fare sempre Porca Madonna Ma io faccio di scemo Faccio la miseria Nooooo Ti fai del fatto del male Tua madre va a fare lo sgarro Con me Stasera Nooo Ehi Ari buonasera Ciao bello, come stai? Sta a posto? Oooooooooo Buonasera maestro Porca puttana Ma già c'è la casa? Ma già fredda Preta Night 7 Se ti fanno una barba Gordo, tu gordo sei vai a te che vuoi dico? Mi hai tociocio dc Gordo, giui voi Vai a te che vieni Vai a te che vieni Sei fuo cucu Ah va a te che vieni emmeni vai Horkodio, Horkodio Horkodio Raci mi srovna Horkodio Acqua da Vanna Horkodio ma c'è fatto un giallo ma c'è fatto un giallo ma c'è fatto un giallo ma c'è fatto una casca sotto ma non sta la casa spera che io tengo un zain che non mi fa correre ma non vuoi passare qualcosa a me eh questo va, vabbè, ora vediamo ora dormiamo ma non è la casa, questo è il coso un attimo solo oh porco dio oh porco dio è una cazzola questo, non è il copyright oh porco dio oh porco dio ok c'è come un spork bastard basta vedi nel parchetto spaccio come un spork bastard uomo è una merda uomo è uno spork bastard tazzoso spork non ti voglio bene non ti voglio bene più l'hai capito? andiamo avanti buonasera a tutti ragazzi benvenuti grazie mille giorni siciliani per i 14 the edge fast grazie per i prime benvenuto valiaccio grazie per i sei grazie mille buongiorno maestro cin cin spara coriandoli nutrizionista non ci prendi io faccio non la dieta e vieni a casa mia e mi porti al supermercato io compro tutto sano non mangio più schifezze e vieni a casa mia ti riempro di mazzate e i soldi tutti in pa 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 faccia ma nutrizionista non ci prendi